Solo, kamata mai koe. ʻIo, ko e kamata eni. ʻIo, ko ena ko ʻene ʻalu atu ena kia koe, kātaki, ne ngalo ke u fakahoko. Ok. ʻOku ou kole ke ma hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kuo ʻosi ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā muʻa ke ma fakahoko atu e maama ko ia ʻaʻaku, pea mei he mītia faifio ʻi Kenipela. ʻA e polokalama ko ia ʻiloa ko e Vavanga ki Puʻa, ʻa ia naʻa ma fakahoko atu ai e talanoa pea mo Palōfesa Toketā Sio Lafitani. ʻI he ngaahi polokalama ko ia ʻi he taʻu kuo tau situʻa ki ai. Pea ko e meʻa ke foki mai ai ke hoko atu e polokalama ko ia ʻi he taʻu foʻou ko eni. ʻI he ngaahi polokalama ko ē kimuʻa naʻa ma fakahoko atu ʻi he Vavanga ki Puʻa, ʻa ia naʻa ma ʻoatu ai e ngaahi fakatalanoa ki he mahuʻinga ko ia ʻo hono vavangaʻi e ngaahi sivilaise ko ia ʻo ʻaho, ʻo hangē ko e ngaahi kaveinga naʻa ma talanoa ai ʻi he tautefito ki he mahuʻinga ko ia ʻo e taukei, pea kamata ke fakakaukau vavanga e faʻahinga tangata. Pea naʻe lava leva ke ma kamata mai he ngaahi talanoa ko ia ʻi he talanoa fananga, ngaahi fananga ʻi Tonga, fananga ʻi Maui, he kau Mauli, pehē ki Siapani, pea pehē ki he kau Kalisi. Naʻa ma hoko atu ai ki he ngaahi polokalama ki he lotu, mo e polokalama kehekehe pē. Kae kehe, ʻoku ou ʻoatu pē ʻa e puipuituʻa ko ia ke lava ke fakamanatu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko eni, ko e fuoloa ko ia, tala ʻe mālōlō ko ia e polokalama ʻi he Kilisimasi mo e fakataʻu, ko e toki faingamālie eni ke ma foki mai ai ʻi he taʻu foʻou ko eni ke hoko atu ʻa e polokalama ko eni, ʻa ia ʻoku ʻiloa ʻi he taʻu ni ko e Vavanga ki Tupuʻa. ʻI he houa foki ʻoku fiefia ke talitali lelei ʻa e Palōfesa ke hoko atu ʻa e polokalama ko eni. Fiefia ke talitali lelei koe ʻe Palōfesa Sio Lafitani, mālō e tau maʻu e ʻaho ni. Pea tau fakatauange pē Palōfesa ʻoku ongo lelei e polokalama ko eni ʻi ʻapi ki he kāinga, pehē ki Tonga kotoa pē ʻoku mamata mai ki he polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Palōfesa, ʻoku tuku atu kiate koe e faingamālie ko eni, fēfē hake ʻa e ngāue ko eni hena, pea fēfē hake e ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, pea mo e polokalama ko eni hanganaki ki ai ko e Vavanga ki Tupuʻa. Mālō ʻaupito Tonga, pea ʻoku ou fakamālō hoʻo lava mai pē mei Aotearoa mei he Maʻananga ko ia mo e VPO na, ta fakahoko ʻeta polokalama ko eni ko e kiʻi kehe pē ko ʻeta liliu e hingoa ki he Vavanga ki Tupuʻa ka naʻa ta faʻa ngāueʻaki foki e ʻAlaha Kakala. Kae kehe ʻoku ou fakamalumalu atu he talamalu e fonua, lotu mo e ako, ʻe Tonga, ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻa e fāmili heni mo e Loʻau, feinga pē eni ke langalanga hake ke hoko atu e ngāue pea mo kei fai pē hono fāʻili atu pē mo fakaleleiʻi ʻa e ngaahi ngāue fekauʻaki pea mo ʻetau ʻuluʻi Maʻananga ko eni mo ʻetau studio ʻi heni, ka ʻoku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa ia ʻe toe makehe ange, ko e lava lelei atu pē foki e hufi pea ko e ʻalu atu eni ke feinga ke fakalele e polokalama pea naʻe kamata mai he weekend. Pea ʻi ai e palopalema, pea ko eni kuo maʻu atu e ngaahi meʻa naʻe toe kiʻi palopalema ai ʻa e kamata ke fai atu e fakalele mītia faifio, ka ʻoku fai pē ngāue ki ai pea ko eni kuo lava lelei ʻo hoko atu ʻeta polokalama. ʻOku fakafiefia ʻaupito kiate au ʻa e faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou tui kuo ke ʻosi hanga ʻo huluhulu mai e anga ʻeta haʻu ko eni ʻi he kaveinga ko eni mei he taʻu kuo ʻosi, ē, ka te u fakafoki atu ʻe Tonga, mālō, ē. Moʻoni ʻaupito ʻe Palōfesa, ko e ʻuhinga hangē ko ena naʻa ku kamata atu ʻi he kamata, naʻa ta kamata foki e polokalama mahuʻinga ko eni ʻi he talanoa ko ē ki he mahuʻinga e fananga. Pea ʻoku ou loto ke ta kamata mai he taimi ni ke fakamāʻopoʻopo mai e polokalama ko ia mo fakamanatu ki hotau kāinga. Ko e ngaahi mahuʻinga ia ke hoko atu ko ē e polokalama ko eni. Ko e ʻuhinga ke lava ke fanongo fakataha mo e kāinga ko ia ʻoku mamata mai ki he polokalama. ʻA ia ko e fananga naʻa ta kamata mei ai, naʻa tau kamata mei he fananga ʻi Tonga, fananga ʻi kau Mauli, pea mo Siapani, pea mo Kalisi. Ka ʻoku ou tuku atu kiate koe Palōfesa, ko e ʻuhinga ke fakamāʻopoʻopo mai ke hanga ʻo toe fakamanatu mai ʻa e ngaahi fananga ko eni, meʻa mahuʻinga ai, ke lava ke hoko atu ai e kalakala. ʻIo, ko e taki liliu mai foki ʻeta kaveinga lahi, ʻeta ʻuluʻi kaveinga lahi ʻe Tonga, mei he ʻAlaha Kakala, ko e ʻuhinga ka ʻi ai, ka lele pē polokalama ʻAlaha Kakala, ko e tataki mai Luseane. Ka ko ʻene haʻu ko eni ki he polokalama ko eni, ko e hingoa pē eni ʻoku ou ngāueʻaki he Loʻau ka ʻoku hoa mai ia mo ʻeta kaveinga, ē? ʻA eni ʻoku ke tataki ko eni. ʻA e Vavanga ki Tupuʻa, ʻa ia ko e kiʻi huluhulu atu pē, ko e Tupuʻa, ʻa e vavanga, mahino pē vavanga, ko e fekeli, hakili, vakili, ki he ngaahi meʻa fakalaumālie, fakaʻatamai, ʻi he fakatotolo ʻa ʻetau fanga kui, tefito ki he Loʻau, ka ko e Tupuʻa, ʻoku tuhu ia ki he kamata ʻo ha faʻahinga meʻa, ē? Ko e lea Tupuʻa, ʻoku ʻuhinga ia ko e tupuʻanga, haʻu mei he lea tupuʻanga, ko e ʻoku hoa leva ia mo ʻeta fifili, mo ʻeta feinga, ke ta sio ange ki he kamata mai ʻa e ʻū meʻa mei he taukei ʻa e tangata mo ʻene ʻilo mo hono poto. Pea ko eni hangē ko e fakalea naʻa ke ʻosi huluʻi mai ngaahi feituʻu naʻa ta kinikini mai ai he taʻu kuo ʻosi. Ka ko eni ta haʻu eni ʻo ta kamata ʻi he fananga, pea ko e hangē pē eni ia ʻe Tonga ko hano fakamāʻopoʻopo mai ʻa e anga ʻa e tui ʻa e tangata mo ʻene ʻilo, mo hono poto, ki heʻetau tupu mai, pea ko e ʻa e ʻuhinga, hangē naʻa ke fakamatala ʻa e ʻū fananga ʻa e ʻū fonua. Ē, pea ko e, naʻa ta talanoa ki Tonga, ʻoku ʻi ai e fananga ia ʻe tolu pe fā ki he anga ʻetau tupu mai, ē? Pea, pe ko e moʻoni ia, pe ko e loi, ka ʻoku ou tui ko e ʻisi kehe ia Tonga, pe ko e moʻoni. Siʻenau tui, pe ko e loi, pe ʻoku malava foki ke fakahalaki ʻa e ʻaho ni. Ka ko e poini mahuʻinga ia kiate au, ko ʻetau vavanga ki he tupuʻanga ʻo e ʻū meʻa ʻo kau ai kitautolu e faʻahinga ʻo e tangata mei he tafaʻaki ʻa e fananga. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai kiate au ia ʻa e fananga ʻi heʻetau talanoa ko eni, he ko e anga ia ʻa e tui ʻetau fanga kui ʻi he 1000 pe 2000 pe 3000 taʻu ki muʻa. Naʻa nau tui naʻa tau tupu mai ko e anga ko e talanoa fakatupu ʻo Tonga naʻa ta ʻosi lave ki ai ka ʻoku ou toe fie fakamanatu pē. Naʻa tau tupu mai mei he fuʻu maka ko Tohuʻia ʻo Futuna. Tohuʻia ʻo Futuna, ē? Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe Tonga naʻa ko e heliaki, naʻa ko e hingoa ia ʻo e ongo mātuʻa naʻa na fuofua aʻu ki Tonga, ko Tohuʻia mo Futuna, ē? ʻA ia kiate au mo e anga ʻa e sio ʻa e Loʻau, ʻoku siʻi mahuʻinga pē ʻa ʻenau tui. Ko e foʻi talanoa fakatupu ia ʻe taha. Pehē naʻe tupu e fuʻu maka naʻa ta ʻosi talanoa ki ai pea ne fanauʻi mai e faʻahinga ʻo e tangata. Ka naʻe tupu mai e fuʻu maka ia ʻa Tohuʻia mo Futuna ia kuo ʻosi tupu mai ia he moana kuo ʻosi ʻi ai e tahi, ʻa e natula kehe foʻi talanoa fakatupu ia ko ia. Mei he ʻū talanoa hangē ko e Tohi Tapu naʻe tupu mai mei he halaʻatā pe ko e maomaonganoa. Ē? Ka ko e poini ia ko ē ʻoku ou feinga ko ē ke tau toe ʻalu ki ai mo fakamanatu ki muʻa pea ta hokohoko atu he te ta ʻalu mei heni ki he lotu ʻalu atu ki he ʻivolūsini, ki he ʻivolūsio, ē, ʻo ta ʻaluʻalu pē ʻe tāutaha ke ta toe huluʻi ʻa e tupu mai ʻa e ʻū meʻa. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku ou fie kamata ʻaki Tonga, ko e fonua kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻenau fananga ʻe taha pe ua pe lahi hake ki he tupuʻanga. Ko e foʻi fananga ʻe taha ʻatautolu naʻa tau tupu mai mei he fuʻu maka ko Tohuʻia Futuna. Ko e foʻi fananga ʻe taha naʻe fusi, naʻa ta ʻosi talanoa ki ai, hanga ʻe he kau Maui ʻo fusi e ʻotu motu. ʻA eni ʻoku mau sio ki ai mo Palōfesa Tēvita Kaʻili, ko e hangehangē ko ē ko ha meʻa ē naʻe fekauʻaki ia mo e peau kula pe ko e ngoto ʻa e fonua ʻo tupu mai ai e ʻū fonua ko ia. Ka ko e faingataʻa foki Tonga ko e fananga ʻoku ʻikai ke haʻu patonu. ʻOku heliaki, ē, ʻoku fufū. ʻOku ʻikai ke talanoa hangatonu mai ia naʻe tō ha peau kula. Pea pehē pea ngoto ai ha ngaahi fonua pea toe pē ʻAʻata pea mo Tongatapu, ngaahi fonua naʻe tō he peau kula. ʻOku ʻikai ke talanoa pehē mai hangatonu. ʻOku tala mai ʻe ia naʻe fai e fusi fonua ʻa e kau Maui. Ko e foʻi talanoa fakatupu ia ʻe taha. Ko e talanoa fakatupu ʻe taha, ko e pehē, naʻa ma talanoa ki ai mo Palōfesa Tēvita Kaʻili he uike kuo ʻosi, pehē ia naʻe laku momo hifo ki māmani, mei langi, ē? ʻA e kau Tangaloa. ʻA ia ko e foʻi fananga fakatupu ia ʻe taha. Pe ko e hā e meʻa ʻoku fūfū ia, he talamai foki naʻe ʻi ai e efu, naʻe tō hifo, pea naʻe ʻi ai ʻa e efu ia ʻi he laku momo ko ia, pea tupu ai ʻa e ʻakau, pea tupu mai ai ʻunufe, pea tuku hifo e foʻi kiu, pea ʻe he kau Tangaloa mei langi, pea ne ʻalu hifo ʻo tosiʻi. Tupu mai ai e fuofua tangata ia ʻe tolu ʻi he ko hai, ko au, ko Momo, e foʻi talanoa. Pehē foki ʻema talanoa mo Palōfesa Kaʻili. Matamata mahalo ko ha moʻunga afi naʻe pā, ʻalu hifo ai e efu mo e meʻa, ē? Ko e faʻahinga fakamahamahalo ko ʻetau ʻai, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tapaau ko e ʻuhinga ko e heliaki. Ka ko e poini mahuʻinga eni kau fakafoki atu Tonga. Naʻe ʻi ai e ʻū fananga ki he anga ʻo ʻetau tupu mai. Pea ko e talanoa ki heʻene moʻoni, mo e ʻikai ke moʻoni ko e ʻīsiu kehe ia. Ka ko e anga ia, hangē ko e lau ko ē ʻa e tangata ko Viko, ē? Ko e anga ia e sio ʻa e tangata ʻi heʻene lau ʻana ʻe taha, pehē naʻe sio e tangata ʻoku fakafaimana e meʻa kotoa ia he kamata. Ko e anga ia ʻa e fifili ʻa e tangata ʻĪtali ko eni. He ka te u fakafoki atu ʻe Tonga, ē, mālō. Moʻoni ʻaupito pē ko e meʻa mahuʻinga ia, Palōfesa, ʻi he fakatalanoa ko eni ʻoku fakahoko ko eni, ʻi he ngaahi polokalama ko ē kuo tau situʻa mei ai, ʻa e fakamanatu ko eni he ʻaho ni ki he fananga. Ko e taha e meʻa naʻa ku mahuʻingaʻia ai he taimi naʻa tau mai ki he kaveinga ko eni. ʻUluaki hangē ko ē naʻa talanoa ki ai, ko e ʻikai ke fakapatonu mai ʻa e meʻa ʻoku hoko, ka ʻoku heliaki, ʻoku fiemaʻu ia ke toe fekumi kita mo te feinga ke te ʻilo hono ʻuhinga. ʻA ia ko e konga ia naʻa ku mahuʻingaʻia ai ko e ʻuhinga, he ʻikai ke lava ia ke pehē naʻe fusi ʻe Maui ʻo fai tauʻatāina ʻo fusi hake ʻa e meʻa pea tau pehē pē tautolu naʻa ne fusi hake ʻa e fonua, ka pau ke tau fekumi tautolu ke ʻilo ko e hā hono ʻuhinga totonu ʻo e faʻahinga talanoa heliaki ko eni ʻo e fananga ko ia. ʻUluaki ia, ʻa e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai, ko e ʻuhinga he ʻoku felāveʻi ia mo e polokalama ʻoku tau fai, he meʻa naʻa ne hanga ʻo ʻai e kakai ke nau fakakaukau hā, ke nau nofo fifili ki he faʻahinga meʻa ko ia, ko e hā e meʻa ko ia, ʻa ia ʻoku ou fai talanoa ki ai. Ko e ua ki ai, ko e sio ki he polokalama ʻoku fakahoko, Palōfesa. ʻA e ngaahi fananga hangē ko ē naʻa ke talanoa mai ki ai, fananga ʻi Tonga, kau fananga, kau Mauli, Siapani, Kalisi. ʻA e ngaahi fananga kotoa ko ē naʻa ke talanoa ki ai ʻi he taʻu kuo ʻosi. ʻA e fai tatau ko honau ngaahi fuo. Tau fakatū, ē? Fai tatau ko e ngaahi fuo ko e ngaahi fananga, ka kehekehe ʻa e ngaahi uho ko ē, context ko e ngaahi fananga ko eni. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou manatuʻi, Palōfesa, he polokalama, ka te u fakafoki atu kiate koe, ko e ngaahi, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he talanoa ko eni ke fakamanatu ki hotau kakai. Mālie ʻaupito ʻe Tonga pea ʻoku ke moʻoni, ē? Ko e meʻa ia ʻoku pehē ni. ʻOku sio foki ʻa e hangē ko Palōfesa Kaʻili, pea mo Palōfesa Māhina, ʻoku na sio naua ia ʻo nau pehē, naʻe kamata ko ē fananga, naʻe pehē ko ā ko e anga e sio ʻa e tangata ʻe Tonga, ko e anga foki eni ʻa e fakaʻuhinga, ē? Ko e fakamatala ʻoku pehē Tonga he talanoa ʻa Kaʻili heʻema polokalama. Ko e fananga, ko e anga ia hono faʻu ʻe he tangata ʻa e ʻū fakakaukau ke maʻu e fakaʻofoʻofa mo e potupotutatau. Ē? ʻA ia ko e hangē ko e talanoa ʻoku ke huluʻi mai ʻa e uho mo e fuo. Ē? Ka ko ʻeku lave ki ai heʻeku tui ʻa Kaʻili mo Māhina, naʻe ʻuhinga e fananga ke faʻu ke maʻu ai e fakaʻofoʻofa pea mo e potupotutatau. Ē? Ko e lau ko ē ʻa Viko, ē? ʻA eni ko ē naʻa ku ʻoatu ʻanenai. Pehē ʻe Viko ia ʻe Tonga. Ko e ʻuhinga ʻa e fananga ia ko e taʻemāʻusia he ʻatamai ʻo e tangata ke ne fakamatalaʻi hangatonu mai ʻū meʻa. Ko e anga ia ʻene sio ʻi he kuonga ko ia naʻe sio fakafaimana. Kapau ʻe hoko ʻa e mofuike ʻo ko e ngaahi ʻotua, pe ko e mana fatulisi ʻo houhau e ngaahi ʻotua. Ko e mofuike foki ʻoku pehē ko e ʻotua, ē? Ko ʻene ngāue ki he, ko e ngalu, ē? ʻA ia ko e talanoa ia ʻa Viko naʻe sio fakafaimana e tangata he ʻaho ko ia, teʻeki ai ke fuʻu sio hangatonu ki he fakasaienisi, ko e anga ia ʻene fakaʻuhinga. Pehē leva ʻe Kaʻili mo Māhina, ko e anga e sio e tangata naʻa ne fai ai e fananga ko e ʻuhinga ke maʻu e fakaʻofoʻofa mo e potupotutatau. Ē? Ko e anga ko ē ʻeku vakai Tonga. Pea mo e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe. Ko e anga ko ē ʻeku vakai, ko e malava pē ke moʻoni ʻa Viko, ē? Malava pē ke moʻoni ʻa Māhina mo Kaʻili. Ka ko e fehuʻi foki ʻe Tonga ʻoku pehē. Naʻe ʻuhinga ʻenau ʻai fananga e kau Maui pea mo e kau Tangaloa. Naʻe ʻuhinga, ko e ʻuhinga ko ʻenau tokanga ki he fakaʻofoʻofa mo e potupotutatau. Pe ko e faʻahinga founga pē ia ʻenau talanoa he ʻaho ko ia, hangē ko ʻeku lau, ʻa eni ko ē naʻa ke ʻomai. Naʻa nau talanoa fakafuo, ke fufuuʻi ai ʻa e uho mo e kakano mo e contents e ʻū meʻa. He ko ʻeku lave ia ʻe au ʻe Tonga naʻe tui e kakai Tonga pea ko e kakai ʻoku talanoa fakafuo. ʻOku nau tui ʻe tolonga ange ʻa e talanoa ʻi hono ʻai pē foʻi fuo. Ko e ʻai ko ē ke fakaikiiki hangē ko e lau ko ē ʻa e kau Siaina. Ke tau whisper, Chinese whisper. ʻAlu e talanoa meia Sione kia Pita mo Mele, aʻu atu ia kuo kehe ʻa e uho ia, ʻa e contents, ē? ʻA ia ko ʻeku sio ʻaku ia ko e founga ia ʻe taha ʻe sai ange ʻa hono pehē pē fakafuo. Naʻe fusi ʻe he kau Maui ʻo punakaki hake ʻa e ʻū ʻotu motu mei he moana. Tā ko ē ko e foʻi ngoto ia naʻe fai pea ko e ʻū fonua pē naʻe. He ko e ʻuhinga ʻi heʻenau, ko e ʻuhinga ko ʻenau talanoa fuo, he ko e talanoa fuo ʻe Tonga ko e talanoa heliaki. ʻOku ʻikai ke talanoa mai ʻa e heliaki ia ʻi he kakano mo e contents mo e uho. ʻOku talanoa heliaki ia, ʻoku talanoa mai pē he fuo. Pea ko e ʻuhinga heliaki kiate au ko e talanoa fuo. ʻIkai ke ʻomai e fakaikiiki. ʻA ia ʻoku mālohi ange leva, hangē ko ʻeku sio kia Viko, malava ke moʻoni, malava ke moʻoni ʻa Kaʻili mo Māhina. Ka ʻoku toe ʻi ai ʻeku tokanga ʻaku ia ki he founga naʻe ʻuhinga ai ʻenau hanga ngāueʻaki ʻa e talanoa fuo mo e talanoa heliaki. Ē? Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou tokanga ki ai Tonga he foʻi ʻalu ko eni ʻa eni ko ē ʻoku ke huluʻi mai. Ē, he ko e pehē pē naʻe hanga ʻe Maui ʻo kaihaʻasi hake e afi. Naʻe hanga ʻe Maui ʻo tekeʻi pe taʻofi e laʻā. Sio ko e foʻi sētesi ia ʻe Tonga ʻoku fakafuo ia. Ē? Ko e ke ʻa fakaikiiki ia. Pea ko e fakaikiiki ia Tonga ʻoku kehe fakaikiiki ia ko ē ʻa Haʻamoa mei he fakaikiiki ʻa Tonga. Toe kehe pē ʻa Tonga ia ʻi loto. Fakaikiiki mai ʻa Vavaʻu ia ʻoku kehe ia mei he fakaikiiki ʻa Haʻapai. Sio ko e fakaikiiki ʻa Tonga ko ʻeku poini, heʻikai ke malava ke tau taha tautolu ʻi he fakaikiiki. Pea ko e foʻi ʻilo motuʻa. Ka ʻe malava ke tau taha tautolu he fuo. Naʻe kaihaʻasi e afi ʻosi. Sio ko e foʻi sētesi. Naʻe taʻofi ʻa e laʻā, kae fai e ngāue kakai ʻosi. Ē? Foʻi talanoa fakafuo pē. Pea ko ʻetau nofo fakatonga, ko e mātuʻa. ʻE te ʻalu atu kita ia ke ʻai fakaikiiki ha talanoa, pe ko ha tuʻutuʻuni ʻoku nau ʻomai, ʻoku ʻikai ke nau ʻomi nautolu e fakaikiiki. Ko e foʻi meʻa fakatonga ia. Nau ʻomai nautolu e fuo. Pea te feinga kita ke te ʻeke fakaikiiki, talamai ia ʻalu ʻo fai e ngāue, he toki mahino kiate koe ʻosi ha taʻu 20. Ē? Ka ko ʻeku tānaki atu pē ia ʻa Tonga ki ai kae fakafoki atu kiate koe, mālō. Mālō lahi ʻaupito, ʻe Palōfesa, ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia, ko e taha e ngaahi fakakaukau mahuʻinga ʻoku makatuʻunga ai ʻa e tala mahuʻinga ko ē he polokalama ko eni, ko e ngaahi talatalanoa ki ai ke lava ʻa e kakai ke nau mahuʻingaʻia. Ko e konga foki ʻe taha ia e fananga, ko e kiʻi talanoa ki ai ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko e konga foki ʻe taha ko ʻene ʻi ai ha meʻa ia ʻoku fananga ʻoku ʻosi ui, ʻoku hangē ia ko e hiva. Ko ʻene pehē mai pē hiva ʻū, ka mai pē ko e hiva lō. Ko e hiva ko ia ha faʻahinga nota, hono faʻahinga afo. Pau, ngaahi tau hiva, ē. Ka ko e faʻahinga hiva pē ia ʻoku tau ngungu pē tautolu he ongo pea ne fakatupu hake pē te māfana ka te hanga leva ʻo hiva ʻa e hiva. Ka ʻoku tau ʻai pē ko e hiva ʻusu. ʻOku pehē sio ʻa e tokolahi ki he fananga. Ko e taimi ʻoku tau pehē ai, ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ʻi he ngaahi ʻuhinga mo e ngaahi makatuʻunga fakaako ʻoku tau vakai ki ai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hangē ia ʻoku talanoa tautolu ia ki he Maui mo Haikua. Kuo ʻosi talamai ʻe he kakai ia ko e meʻa fakaako ia ko e fananga ia. Ka ʻuhinga ka ko hono mālie ia ʻa e talanoa ko eni ʻoku fai. Pea mo e fakaʻamu foki ke ʻuhinga ke lava ke tau mahinoʻi, ke toe loloto ange ʻi he fakakaukau ko eni, ke tau sio atu ke toe loloto ʻi he fakakaukau ko eni kuo fakahū ai e polokalama, ʻuhinga e makatuʻunga e polokalama ē, ʻe Palōfesa ka te u fakafoki atu kiate koe ko e ʻuhinga ke fakahū ai. Ko e tānaki mahuʻinga ena Tonga ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ē. ʻA e tānaki ko ena ʻoku ke fai ko ē ʻe Tonga ki he hiva, ē? Ko e faʻahinga meʻa pē, hangē ko e hiva ʻusu, hangē ko hoʻo lau. Pea ʻoku pehē ʻa e fakakaukau ki he fananga, he tau pehē. Ko e foʻi ʻusu, ē? Ka ko e ʻuhinga foki ʻa ia ʻoku pehē pē foki, ko e foʻi fananga. Pea ʻoku mālohi e taimi ʻoku tau talanoa pehē ai, ko e foʻi meʻa pē ia ʻoku ʻikai ke moʻoni pe ʻoku fakaoli pe ʻoku loi, he ko e tau pehē, ko e foʻi ʻusu ena ia. Ko e hiva ʻusu ia, ko e hiva ia ʻoku sai pē ia te ia. Hangē ko hoʻo talanoa, ka ʻoku ʻikai ke fakanota ko e hiva ʻusu ia, ko e fakatahaʻi ʻa e ngaahi afo naʻe hū mai mei he kau misinale mo e tau afo tukufonua. ʻO faʻo ʻaki pē ngaahi hiva ʻikai ke fakanota, manatuʻi naʻe fakanota, hangē ko hoʻo talanoa, ē? Pea ko e foʻi feʻaluʻaki ko ia, ʻoku tatau pē ia Tonga hoʻo ʻomai fakatātā ko ia mo e talanoa ki he fananga. Ē? Ka ko e hiva ʻusu ia ʻoku ʻi ai pē hono ʻulungaanga naʻe ʻi ai, pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku loi, meʻa pē ʻoku moʻoni ko e meʻa pē ia, kuo ʻalu ʻa e foʻi lea ʻusu ia ʻo usuusu, ʻo hangē ia ko e ha talanoa noaʻia pē pe ko ha talanoa loi. Ē? Pea ʻoku pehē fananga. ʻA ia ko ʻeku tānaki pē ki ai, ʻa ia ko e fananga mo e ʻusu, naʻa na ʻuhinga lelei pē naua ʻi onoʻaho. Naʻe ʻikai ke pehē ʻetau fanga kui, ʻō, ko e foʻi fananga, ko e foʻi loi. ʻE toki ʻomai foki he kau misinale mo e hū mai Uēsite ʻo tala mai ko e fananga ko e loi. Ka ko ʻetau fanga kui, ko e foʻi fananga kotoa pē ʻi heʻetau tala tukufakaholo, ko e foʻi meʻa moʻoni pē ia kia nautolu. Pea hangē ko e ʻusu, ko e foʻi hiva ʻusu kotoa pē, pe ko e foʻi talanoa ʻusu, ko e foʻi talanoa naʻe moʻoni pē ia kia nautolu, pe ko e hiva ʻusu, ko e hiva pē ia ʻoku moʻoni kia nautolu. Ē? Ka ko e ʻuhinga ko e tānaki mai ʻoku mahuʻinga, mahuʻinga ʻaupito ia ki heʻetau talanoa ko eni, fananga mo e ʻusu, ko e ʻaho ni ia, talu e hako mai ʻa e misinale mo e Uēsite, ka ha taha ʻoku fananga, ko e talanoa loi ia. Pe ko e talanoa ia kuo ʻolo kuonga pe motuʻa. Ē? ʻA ia ko e, ka ko hono moʻoni ena ʻe Tonga, lahi e meʻa ia heʻetau moʻui mo ʻetau talanoa. ʻOku fananga, he ʻuhinga ko ia. ʻUhinga ko ē ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku moʻoni ko e foʻi loi. Ē? Ka ko e ta feinga foki taua ia ke ta talanoa, ko e fananga ia ʻi he ʻuhinga ʻa e Tonga, ko e ngaahi foʻi talanoa moʻoni pē ia kia kinautolu ki heʻenau tui, ki he tupu ʻa e hā, mo e tupu ʻa e hā, he ko e ʻū fananga foki ʻoku faʻahinga. Fananga ki he tupuʻanga mo e fakatupu, fananga ki he ngaahi ʻotua, fananga ki he haʻa tuʻi, fananga ki he tupu mai ʻa e ʻakau mo e hā, tupu mai ʻa e fuʻu niu, ko hono fananga, ko e tupu mai ʻa e heilala, ko e tupu mai ʻa e ʻufi. Seke, kuo taʻe faʻa laua e fananga naʻe fehiʻa e kakai ia, kau fakaʻosi kae ʻoatu Tonga. Hangē ko ē naʻe fehiʻa pea naʻe ʻikai ke nau saiʻia nautolu he talanoa hangatonu mo e talanoa fakaikiiki. Lopapa ʻaki pē fananga. Pe ko e talanoa fuo, pe ko e talanoa heliaki. Ē, ka te u tuku atu Tonga, mālō. Ko e konga ʻe taha ē, Palōfesa, moʻoni foki e fakamatala ʻoku ke fai. Ko e konga ʻe taha ʻoku ou fakakaukau ki ai ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai ko ē ki he fananga. Ko e ngaahi fananga ko eni naʻa ke talanoa ki ai Tonga, Mauli, Siapani, Kalisi. ʻOku ʻi ai ʻene felāveʻi tonu ʻana ia pea mo e ʻOtua. ʻI he ngaahi ko eni ʻoku tau, ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻoku faka-Kalisitiane ia. Ka ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi tonu ʻana mo e fakatupu ʻa e ʻOtua mo e meʻa. Ka ko e meʻa ʻoku ou fie atu ko ē ke fakamatala ke mahino ange. Ko e makatuʻunga, ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻave ai e ngaahi fananga ia, pea fai e ngaahi fananga ia mei talanoa ia ki he ʻOtua. Talanoa ki he ʻOtua. Ngaahi ʻotua he taimi ko ē fananga ʻo aʻu pē ko ē ʻoku tau fakahoa mai ki he ʻOtua. Mālō Tonga, ko e ʻIo, kātaki. Ko e poini mahuʻinga ia Tonga ē. ʻOku ke hanga ʻo ʻomai, he ʻoku tātātaha ke ʻi ai ha fananga ʻe tuʻu ʻiate ia taʻe fekauʻaki mo e ngaahi ʻotua. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ko ia hangē ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku toutou ʻasi ai ʻa e ʻOtua ia ʻi he lahi taha ʻo e ʻū fananga. Ē? Pea ʻe malava ʻe Tonga ke tau tali ʻaki ʻa e ʻuhinga ʻa Viko ʻi he tali ʻe taha. Ē? Ko e tali ko ē ʻa Viko ʻa ē naʻa ku ʻosi lave ki ai. Ko e anga ia e sio ʻa e kakai he ʻaho ko ia, naʻa nau sio fakafaimana. Nau sio nautolu ia ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku ʻikai ke hoko tauʻatāina. Manatuʻi ko ʻetau sio he taimi ni mo e sio fakasaienisi. Tau tui tautolu ko e ʻū meʻa ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke ne fekauʻaki ʻana mo e ʻOtua, pe ko e ngaahi ʻotua. Ē? Ko e sio ko ē ʻo e ʻaho ia ko ia, hangē ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Viko, mo e hangē ko ʻetau ʻalu ki Tonga, ko e ʻū meʻa kotoa pē ʻi Tonga ia ʻa e ʻū fananga, ko e meʻa ʻe ua ʻoku fekauʻaki mo ia ʻa Tonga. Ko ʻene fekauʻaki mo e ʻOtua, pe ko e ngaahi ʻotua, pe ko ʻene fekauʻaki mo e ngaahi laumālie. Laumālie ʻo e kakai kuo nau ʻosi pekia, pe ko e ngaahi laumālie mei Pulotu ʻe tau, pe ko e ngaahi laumālie ʻo e ngaahi ʻotua. Ē? ʻA ia ko e fehuʻi foki te tau pehē Tonga. Naʻe ʻuhinga ʻenau ʻai hangē ko e ngaahi tui fakaako ʻe niʻihi Tonga ʻoku pehē. Naʻe ʻuhinga ʻenau pehē ko ʻenau ʻai pē ke fakailifia ʻaki e kakai, ke nau tui ko e ngaahi ʻotua nautolu ka ko e kau taki fakapolitikale pē nautolu. Hangē ko e kau Maui. Ē? ʻE malava pē ke moʻoni. Tau pehē, ko e kau taki fakapolitikale kotoa pē he haʻu ʻa e hisitōlia, ko e kau taki ko e ngaahi tuʻi fakatātā. Ko e tuʻi kotoa pē he haʻu ʻa e hisitōlia, ʻoku talanoaʻi maʻu pē ia Tonga, ko ʻenau tupu mai mei he ngaahi ʻotua. ʻE malava leva ki he ngaahi fakaʻuhinga he ʻaho ni ke pehē, ko e ʻuhinga pē naʻa nau ʻai ai he ngaahi tuʻi ia mo e kau taki fakapolitikale ko ʻenau haʻu mei he ʻOtua pe ʻoku nau fekauʻaki mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ke ilifia e kakai he ʻaho ko ia mo nau fakaʻapaʻapaʻi nautolu. Malava pē ke moʻoni. Ē? ʻI he tafaʻaki ʻe taha. Pea ʻi he tafaʻaki ʻe taha, malava pē ia ko e anga ia ʻenau sio nautolu he ʻaho ko ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi maka ia mo ha meʻa naʻe tō ʻe pehē ʻe tō noaʻia ʻiate ia pē. ʻE hoko ʻiate ia pē, ka ko e ʻū meʻa kātoa ko ia, ʻi he anga e tui ʻa e kakai he ʻaho ko ia, ʻoku ʻi ai pē ʻene fekauʻaki ʻana mo e ʻOtua. Ē? ʻA ia ko e faʻahinga meʻa ko ia ia ʻoku ʻalu ia ʻi māmani ʻe Tonga ʻoku moʻoni ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia naʻe hoko ʻo taʻemavahe mei he ʻOtua. Pea kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke kau ai e ʻOtua, hangē ko e ʻOtua ia ʻi he ʻū ʻaho ko ia kau tānaki fakaʻosi. Hangē ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ʻai ke moʻoni ha talanoa. Ē? Ē? Hangē ko e ʻū fananga. Kapau ʻe fananga ʻataʻatā taʻeʻasi ai ha laumālie ʻo ha kau pekia pe ko ha laumālie ʻo e ngaahi ʻotua, ʻoku ʻikai ke tui ha taha ia ke tau toe fakalea pē. Ē? Ka ko hono ʻai ko ē ke tau pehē ke tui ha taha, ʻe ʻai leva ia naʻe pipiki ki he fekauʻaki mo e ʻOtua. Ko ʻene pehē pē ko e ʻOtua. Hangē ko e ʻaho ni kei mālohi ʻe tautolu ʻe Tonga, ʻe kakai Tonga. Ē? Ko e talanoa atu ʻa taua ha meʻa ʻoku ʻikai ke fakakau ai e ʻOtua, ʻoku te ʻosi sio kita ia. Kuo haʻu e komeni ia ʻoku ʻikai ke nau saiʻia nautolu ai. He ko e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko ʻeku fakalea, ʻoku kei mālohi ʻa tautolu e kau Tonga ʻa e sio motuʻa ko ia, ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taʻefakakau mai ki ai e ʻOtua ʻoku taʻeʻaonga ia pe moʻoni, pe ʻikai moʻoni. Ka hili ko ia, ʻoku ʻi ai pē ʻū meʻa ia ʻoku hoko ia ʻia kinautolu, ē? Ka ʻoku pehē foki ʻe ha niʻihi ia Tonga, ko e taimi ko ē ʻoku tau fakakau maʻu pē ʻOtua ʻi heʻetau ʻū meʻa, ko e teʻeki ke tau lava ia ʻe tautolu ʻo fai ʻa ʻetau talanoa mo ʻetau fakaʻuhinga mo ʻetau fakakaukau ʻo tauʻatāina. Tau kei pōpula pē tautolu hono haʻi e meʻa kotoa ki he ʻOtua. Malava pē ke fakalau mo e ʻuhinga ko ia. Ē? Ka te u fakafoki atu Tonga, mālō. Ē? Moʻoni lahi ʻaupito, ʻe Palōfesa, ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻi he taimi ko eni ʻoku tau talanoa ai ʻi he fananga. ʻOku ʻikai ke ko e, Palōfesa, ki he, ʻoku ʻikai ko Tonga pē, ʻa ia ko e sio ki ai hoʻo fakamatala. ʻOku tau hanga ʻo fakapipiki e ngaahi meʻa ke moʻoni e ngaahi meʻa ʻe pipiki ki ai ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻetau sio ki, hangē ko e fakatātā ko eni fananga ko eni kau Maʻuli, naʻa ke talanoa ki ai. ʻOku ʻosi kātoa pē ngaahi fananga ko ia, ʻoku talanoa pē he ngaahi ʻotua, ē? Ngaahi ʻotua pē mo ʻOtua ʻe Talakirangi, mo Papa, Papatuʻunuku, ʻa e fua, ʻa e meʻa naʻe talanoa ki ai. Pea ʻoku nau meimei fenāpasi pē nautolu mo ʻetau ngaahi meʻa ko ē ʻatautolu ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai e maama, ʻa e teʻao, te pō, ʻa e maama, ʻa e pōʻuli, ē? ʻIo, ʻio. ʻA ia, ko e tuʻu ʻana ko ē ʻi he talanoa ʻa e fakafananga ko ē, ʻoku kau e maama ia mo e pōʻuli, ko e ngaahi ʻotua nautolu ia, ʻoku ʻi ai hono ngaahi ivi ʻo nautolu ia mālohi ʻi he talanoa fananga he vakai ki ai. Ka tau sio pē ke te loloto ange ko e hā naʻe fakahingoa ai kinautolu ko e ngaahi ʻotua. Tau talanoa he maama, mo e pōʻuli, mo e langi, mo e pulotu, ē? Ka ko e Palōfesa, ko e tui ke hoko atu ange ai, ko e sio atu ki he hono fakahingoa ʻa e hoko mai e maama, mo e hoko mai e pōʻuli, pea mo langi, mo pulotu, ʻo hoko nautolu ko e ʻotua. ʻI he konga ko ia ʻe Palōfesa. ʻIo, hangē ko ena ʻoku ke huluhulu mai Tonga, ko e talanoa ko ē ki he maama mo e pōʻuli, ē? Ko e langi, ē? Ko e lolofonua, ko e ʻū māmani ia pe ko e ʻū fakakaukau ia, ʻoku ʻasi maʻu pē ia Tonga ʻi he talanoa ʻo e fakatupu, ʻi he fakapapālangi ko e creation myths, ē, ko e ʻū creation myths, ē, ko e ʻū fananga fakatupu, ʻA ia ko e meʻa ko ē Tonga ʻoku mālie ʻene ʻasi mai, he ʻoku ne tala mai, ko e talanoa fakatupu, ko e ngaahi ʻotua ia, ko e ngaahi ʻotua naʻa nau ʻi he maama, ko e ngaahi ʻotua ia naʻa nau ʻotua ʻi he fakapoʻuli, hangē ko ʻetau sio ko ē kia Sētane, pehē ko Sētane ko e ʻotua e fakapoʻuli, ē? Pehē leva ko e ʻotua ko Sihova, ko e maama. ʻA ia ko e ʻū poini ai ʻoku fekauʻaki pea mo e fakatupu, mo e ʻū vahevahe, pe ko e ʻū māmani, mo e ʻū kongokonga ʻo e ʻunivēsi, ʻe fakakau ki he ngaahi ʻotua, hangē ko ʻeku poini ko ē ʻanenai Tonga. ʻA ia ko e ʻotua ia ʻe taha ko tautolu, Lolofonua, ʻoku pehē ko Maui Motuʻa ia naʻe nofo Lolofonua. Ka ko e fakakau ʻe Tonga, he ko e ʻuhinga kapau he ʻikai ke ʻi he anga e faʻahinga tui mo e fakakaukau ʻe ʻaho ko ē. Kapau ʻi he ʻuhinga ko eni, kapau he ʻikai ke fakakau kinautolu ia ki he maama, ʻe hangē ko e taʻeʻaonga ʻetau talanoa ki he maama kapau ʻikai ko e ʻotua ʻo e maama. Pea ko e meʻa ia ʻe Tonga ko ē ʻoku ou fakakaukau, pe naʻe fuʻu maama pehē, hangē tau pehē foki hangē ko e talanoa ʻa Viko pehē naʻe ʻikai ke fuʻu maama ʻetau fanga kui pea naʻa nau sio fakafaimana. Ka ko e taimi ko ē ʻe Tonga ʻoku tau toe fakaikiiki atu ai, hangē ko ʻeku fatongia ia ʻo fuʻu loloto ʻenau hanga nautolu ia ʻo fai e ʻū meʻa ko eni. Ē? Ko ia, ko ia. Fuʻu loloto ia ʻi he ʻuhinga ko eni ʻoku ʻai atu e ngaahi fakaʻuhinga ki ai. Ē? He ko e pehē, ko e hā hono ʻaonga ʻetau talanoa ʻotua kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fekauʻaki ʻana mo e maama, mo langi. He ko e ʻū feituʻu ko ia ka ʻi ai ha taha ʻoku nofo ai, ʻoiauē, ʻoku fakamanavahē tokotaha ko ia he ʻoku nofo ʻi langi. Ka ko ʻoku nofo pē ia ʻi Haʻamoa. Pehē foki ko langi ko Haʻamoa, ē? Pea ʻoku pehē foki ko Pulotu ia, ko e ʻuhinga ʻe taha Pulotu ia ko Fisi. Ka ko e anga ko ē ʻa e haʻu e kau misinale mo e ʻū talanoa mo e ʻū fananga mani ko Pulotu ia. Ko e feituʻu ia ʻoku ʻikai ke tuʻu ki ai ha taha, ē? ʻOku malava pē ke tau pehē ko e faʻu e ʻū meʻa ko eni. Pea ʻoku pehē foki ko Pulotu ia ko e feituʻu ia ʻo Havea Hikuleʻo, ko e ʻotua fefine, ē, ko e goddess. Pehē naʻe nofo ia ʻi Pulotu. Pea ko Pulotu ia ʻoku ʻikai ke faʻa ʻalu noa ia ki ai. Faʻu leva ʻe he foʻi talanoa ia ʻa e ʻū fakataputapu ki Pulotu. Pea ʻoku pehē foki ʻe Palōfesa John Anderson mo hangē ko Palōfesa Futa Helu, ka ʻi ai ha ʻū meʻa ʻoku fakataputapu, ko e ʻū meʻa ko ia, ʻoku ʻikai ko ha fiemaʻu ia ʻa ha ngaahi ʻotua, ka ko e fiemaʻu pē ʻa e kakai mālohi ke fufuuʻi ai ʻa ʻenau fiemaʻu. So ko e anga ia ʻa e fakaʻuhinga fakaako ia ke talanoa ki he meʻa ko ia. Ka ʻoku ou fakafoki atu Tonga, ʻoku ou tui pē mahalo kiʻi lave atu e talanoa ki he meʻa ʻoku ke tokanga mai ki ai. Ko ia, ko e fakakaukau ia, ko e mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ia ke fai, ko e hasa ʻoku mahino ʻaupito ia ʻi hono fakamaama mai ko ia. ʻO e talanoa ko eni ʻi he fananga. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ko e ngaahi talanoa naʻe fakahoko ko ē he fananga. ʻA ia ʻoku ta talanoa mai ki he toʻutoʻunga lalahi mei Tonga, ʻo haʻu ai ki Maʻuki Kaumaui. Ko Siapani, naʻe ngaahi natula pehē pē mo e fananga ʻa Siapani naʻa ta talanoa ki ai Palōfesa, ʻi heʻene tuʻu ʻa Siapani mo e meʻa naʻa nau meimei talanoa fakalogo pē mo kinautolu, ē? ʻIo, ko e Tonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe fonua ia ʻe hao Tonga. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻe Tonga, ʻio, ko e meʻa ko ē ʻe Tonga ʻoku ou pehē ʻoku ʻi ai e kāinga ʻa e fananga mo e lotu. He ko e lotu kotoa pē mo e fananga kotoa pē, meimei nau talanoa pē ki he ngaahi ʻotua, pe ko e ʻotua. Ē? Pea ko e pē ngaahi lotu, ʻoku ʻikai ke talanoa ki he ngaahi ʻotua, ka ʻoku nau talanoa ki he kakai tuʻukimuʻa naʻe hangē ko ʻoku nau mafaiʻia, hangē ko Puta, ē? ʻOku ʻikai foki ke nau lotu nautolu ki ha ʻotua, ka ko ʻetau sio ko ē ki heʻenau lotu mo ʻenau fakaʻapaʻapaʻi mo ʻenau hanga ʻo teke ʻa e tokotaha ko eni ko e siana pē ia ko Puta, ē? Naʻe ui ʻaki ʻa e toki ʻai ʻa e Puta ka ko e, ka ko ʻeku lave ki ai ko e meʻa ko ē ʻoku ke tokanga mai ki ai, ē? Ko ʻene fekauʻaki ʻa e ʻū fakakaukau pea mo e ʻOtua, pe ko ʻene fekauʻaki mo e ngaahi ivi, ko e ʻOtua pea mo e ivi, ʻoku mahulu ange mei he ivi angamaheni pe ko e nōmolo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ke sio ʻe Tonga, mālie foki, he ko e hangē ko ʻeta talanoa ʻanenai, ko e fananga ia mo e usu, mo e hiva usu, pe ko e usuusu, pe ko e usu. ʻOku ʻikai ke toe ʻai ia ʻo moʻoni ha meʻa ai he ʻaho ni. Ē? Ko e ʻaho ni ia, ʻoku tau ʻai pē tautolu ko e lotu ʻoku moʻoni. Ka ko e hangē ko ʻeku lave ʻanenai ʻe Tonga. Ko e ʻū lotu mo e lotu lahi ʻoku nau fekauʻaki mo e ʻū talanoa ki he ʻOtua, tatau pē mo e talanoa ʻa e ʻū fananga ki he ʻOtua, ko e kehekehe pē, ko e ʻū lotu talanoa pē ki he ʻOtua ʻe taha, ko e lotu talanoa ki he ʻū ʻotua tokolahi, ko e fananga talanoa ki he ʻOtua ʻe taha, ko e fananga talanoa ki he ngaahi ʻotua tokolahi. Ē, ʻo vahe taha. ʻA ia ko e ʻū meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito. He ko ʻetau fakakaukau ki ai Tonga ʻoku tau pehē, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu e talanoa ko ia he ʻaho ni. Ka ko ʻetau sio ko ē kia tautolu faʻahinga ʻo e tangata ʻe Tonga. Neongo ʻoku haʻu e saienisi, haʻu mōteni mo e hā hono postmodernism mo e hā hono toe faʻahinga fakalea. ʻOku ʻikai pē ke tau mavahe tautolu ia Tonga mei he fakakaukau fakafananga. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke tau mavahe kitautolu Tonga mei he fakakaukau fakalotu. ʻI he ʻuhinga ko eni. Ko e fananga mo e lotu ʻoku na kāinga, ʻoku na fekauʻaki ki he anga ʻetau fiemaʻu ki ha faʻahinga meʻa, pea ko ʻetau fiemaʻu ko ia ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki mo e ʻOtua pe ko e ngaahi ʻotua. Ko e taimi pē ʻoku tau fakakaukau pehē ai ʻoku tau ʻi he ʻēlia tautolu ʻo e lotu. Ē? He ʻoku fehangahangai ia mo e saienisi mo e filosofia. Ko e taimi pē ʻoku tau fakakaukau pehē ai ki he ʻOtua, tau fakakaukau pehē ai ki he lotu, ʻoku tau, ki he ʻOtua ʻi he lotu, pe ko e ʻOtua ʻi he fananga. ʻOku tau mavahe tautolu ia mei he talanoa fakasaienisi mo e fakafilosofia, ʻi he ʻuhinga he ʻoku tau hanga fakapipiki ki he ivi māʻolunga ange pe ko e ivi ʻo e ʻOtua. Ka te u fakaʻosi Tonga kae fakafoki atu. Ko kitautolu faʻahinga tangata, neongo kapau te talanoa fakasaienisi, pea kapau ʻoku ʻikai ke te talanoa ki he fananga pea mo e lotu. Ka ko tautolu ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e taimi ia mo e vahaʻa pe ko e taimi heʻetau nofo ʻi he anga maheni, ʻoku tau fakakaukau pē tautolu ki he ivi mālohi ange ia kita. Pe ko e hā ʻetau faʻahinga ui, pe ko e ʻotua, pe ko e tuʻi, pe ko e hā, ka ʻoku anga maheni pē ia. Ke tau fakakaukau, ko ʻetau kei siʻi naʻa tau fakakaukau, ko ʻetau tamai mo ʻetau faʻē, ko e ivi ia pe ko e mālohi ia ʻoku mālohi ange ia kita. ʻE fatongia ʻeku ʻuhinga Tonga kau fakafoki atu, ē? Ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito, Palōfesa, ko e mahino lelei ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ta fai ʻi he efiafi ni, ʻo tautefito ki he talanoa ko eni ki he fananga. Ko e tuʻu he taimi ni, ʻe Palōfesa, ko e ʻosi mahino ʻaupito e tafaʻaki ko eni. Ka ʻi he tuʻu ko ē ko e ʻuhinga ko e konga ko ē naʻa ta hoko atu ki ai he talanoa ko ē ʻi he taʻu, ko e ta hiki mei he fananga ki he lotu. Ki he ngaahi lotu ko ē naʻe fai. Ka ko e ʻuhinga ko e fakafoki atu kiate koe, ko e ʻi hoʻo vakai mei hena ki he taimi, pe ko e taimi ke ta hoko ki ai, ke ta toe hoko atu ki he polokalama ko ē. ʻIo Tonga, ko e hā pē hoʻo lau ki heʻeta taimi, pe ʻoku kei taimi, ʻe malava pē ke ta toki hoko atu ki he lotu, he ʻoku ou tui au ia, ko e fananga ia kuo ta feʻunga, ē? Naʻa ta talanoa mai he taʻu kuo ʻosi ki he fananga, mahalo ko e polokalama ʻe ua, ʻa e talitali lelei pē fananga pea ko eni ta toe foki mai fakamāʻopoʻopo. Mahalo ʻe Tonga ko e ʻuhinga ko e hā hoʻo vakai ki heʻeta taimi, naʻa lava ke ta hoko leva ʻi he uike kahaʻu ki he lotu. Ē? Ka ko e hangē ʻe Tonga ko ʻeku fakatalanoa. ʻOku ke vakai mai ki he fananga mo e lotu, ʻoku lahi ʻa e ʻū meʻa ʻoku na faitatau ai. Neongo ko e anga ko ē ʻetau sio fakalotu, tau sio ki he fananga ko e meʻa ia ʻoku fakatēvolo pe ko e fakakuonga muʻa. Ka ko e ʻū poini ko eni ʻoku ou hanga vahevahe atu. Fananga mo e lotu, ʻoku nau fekauʻaki mo e ivi māʻolunga ange pe ko e talanoa ki he ʻOtua pe ko e ngaahi ʻotua. Ko e talanoa fakafuo ia ʻoku ou vakai ʻoku na fekāingaʻaki. He ko e taimi ko ē te ta ʻalu ai ki he lotu, te ta toe huluʻi mai pē ha ngaahi lotu, pea mo e fakakaukau ko ia, ʻoku ʻikai ke na fuʻu kehekehe naua ia ʻi he ʻuhinga ko e talanoa fuo, mo e talanoa ki he ngaahi ʻotua, mo e talanoa ki he ivi ʻoku mālohi ange ʻi heʻetau ivi angamaheni. Ē, ka te u ʻoatu Tonga pe ko e hā hoʻo sio ki he tātāʻi vā. ʻIo, ko e tino hao ʻoku, naʻa ke fakatokangaʻi he tuʻu ko eni, Palōfesa, ko e tuʻu pē naʻa toe pē ki miniti ʻe 5 pe 10, mahalo ke tala pē ʻoku ke ʻi he ta. ʻIo. Talanoa ai, ka te lele hoko atu pē ai, ka te toki hoko atu pē ai. ʻIo, fakaʻofoʻofa ʻaupito, fakaʻofoʻofa ʻaupito, mālō, ē. ʻA ia kuo ʻosi ʻa e talanoa fananga ia. Pea ta haʻu muʻa ki he lotu, kau hangē ko ʻeku lave ʻanenai. ʻOku na kāinga naua ia ʻi he ʻū fakakaukau ko eni, ko e lotu mo e fananga, ʻoku hangē haʻatau feinga ke fakamatalaʻi e meʻa ʻoku hoko ʻi heʻetau vakai mo e anga ʻetau tui. Ē? Kau toe hanga ʻo ʻoatu e foʻi fakalea ko ia. Ko e fananga mo e lotu ʻoku na kāinga he ʻuhinga ko eni ʻe taha. Pea te u toe lave atu ki he ngaahi ʻuhinga. Ko e feinga ʻa e tangata ke ne fakamatalaʻi e meʻa ʻoku hoko, kapau ko e mofuike, kapau ko e peau kula, kapau ko e ʻahiohio, ʻi he anga ʻo ʻene vakai ʻaʻana mo ʻene fiemaʻu. Ē? ʻA ia, he ko e fakatātā ki ai kau kiʻi lave atu ki ai. Pea ʻoku ou talanoa tauʻatāina ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakatotolo, ē. ʻOku pehē ko e talanoa ko ē ʻa e lotu ki he fakatupu, tau pehē ko e tohi Sēnesi. ʻOku pehē ko e anga ia ʻa e tui ʻa Mōsese naʻa ne faʻu e tohi Sēnesi, ki he anga ʻo e tupu mai ʻa e ʻū meʻa, naʻa ne fai ai e talanoa ki he fakatupu he tohi Sēnesi. Ē? ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ia, pea ʻoku pehē pē mo e fananga. Ko ʻetau talanoa ko ē kia Touia mo Futuna, ko e anga ia e tui ʻetau fanga kui ki he tupu mai ʻa e kakai Tonga, mei he fuʻu maka, pe ko e tangata mo e fefine ko Touia ʻo Futuna. Ē, ko ʻeku poini ʻe Tonga ʻoku na māhanga, ko e anga ia ʻa ʻetau vakai mo ʻetau tui mo ʻetau fakaʻuhinga. Ko e fehuʻi ko ē pe ʻoku moʻoni pe naʻe hoko pehē ʻi he tohi Sēnesi pe ko e maka ko Touia ʻo Futuna he fananga. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo tali. Ē? Ko ʻeku ʻuhinga Tonga, naʻe hoko, naʻa tau tupu mai mei he fuʻu maka, naʻe hoko moʻoni ko e tohi Sēnesi, ko e foʻi fakatupu. Moʻoni ia ʻi heʻetau tui ki ai he Tohi Tapu. Ē? Moʻoni ia ʻi heʻetau fakaʻuhinga meia Mōsese naʻa ne tohi, tohi Sēnesi, Levitiko, Sēnesi, ʻEkisoto, Levitiko, Nōmipa, Teutalonome. Ka ko ʻetau talanoa ko ē ki heʻene moʻoni pe naʻe hoko, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tali, ko Mōsese pē te ne lava ʻo tali. He ko ia naʻa ne fai ʻa e foʻi vavanga ko ia ʻi he ʻilo mo e taukei mo e poto. Tau foki mai leva. Ko e vavanga ia ʻa Mōsese, ko e meʻa ko ē pe moʻoni e foʻi ʻilo, pea mo e taukei mo e poto ko ia, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tali, ko Mōsese pē he ko ʻene foʻi vavanga. Ka ʻoku tau muimui ki ai, hangē pē ko ʻetau talanoa kia Touia mo Futuna. Ē? Ka te u foki mai ki he lotu ʻe Tonga. ʻA ia ko e meʻa ia ʻi he sio ko eni ʻoku ou tānaki atu, ʻa e kāinga mo e felāveʻi ʻa e lotu pea mo e fananga. Tau toe sio ki he meʻa ʻe taha naʻa ku ʻosi lave ki ai ʻanenai. Ko e lotu kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki mo e ʻotua, pe ko e ivi mālohi ange, pe ko e ngaahi ʻotua. Kāinga ia mo e fananga. Ko e fananga kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki mo e ivi mālohi ange, pe ko e laumālie mālohi ange mo e ʻotua, pe ko e ngaahi ʻotua. Ē? Sio ki he foʻi haʻu ko ia Tonga, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻi he talanoa foʻou ke fakafaikehekeheʻi ʻa e talanoa lotu mo e fananga. Pea ko e talanoa ʻuhinga taua pe ʻoku tui ki ai ha taha ia pe ʻikai, ko e talanoa pē ʻaku ia ʻi he anga e ʻulungaanga. Sio ko e foʻi fekauʻaki ʻe taha. Ko e ngaahi, ko ʻene felāveʻi mo e ʻotua, ko ʻene felāveʻi mo e ngaahi ivi ʻoku mālohi ange. Ko e fakaʻosi Tonga, ko e talanoa ki he fananga mo e lotu, pe ko e tau talanoa ki he lotu, ʻoku fekauʻaki. Tatau pē fananga mo e lotu, ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki mo e loto e tangata, mo e tui ʻa e tangata. Ē? Tatau pē fananga ia mo e lotu, ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki mo e loto ʻo e tangata mo e meʻa ʻoku tui ki ai. Pe ko e moʻoni pe ʻikai, fehuʻi kehe ia. ʻA ia ko e ʻū meʻa pē Tonga ʻoku ou ʻomai ka ta toki hoko atu ki he lotu, ʻo kiʻi fakafehauʻaki e lotu mo e fananga, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku mei lava atu pē ʻo kaufaki atu ai e taimi, ē? Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa, ʻoku ou tui mahino ʻaupito ʻa e kilikili ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻi he taʻu mai ko eni ke ta kiʻi kamata ʻoatu e tuʻu ko ē lotu, ko hono fakamāʻopoʻopo ko ia ʻa e lotu pea mo e tuʻu ko ē ʻoku na fai tatau atu ʻena ʻalu ʻa e lotu pea mo e fananga, ko ē ta ʻosi talanoa ki ai. Ka ʻi heʻene pehē, Palōfesa, ʻoku ou tuku atu pē ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa e polokalama he ʻaho ni, ka ta toki hoko atu, ko e ʻuhinga te ta hoko atu ʻi he ʻosi e uike ni, ko e ʻuhinga ʻa e polokalama hoko, te ta hoko atu ai ʻi he ngaahi lotu ko eni ʻoku talanoa. Ko hono hangē ko hono fakamanatu pē, toe fakamanatu pē ki he kakai, ko e ʻuhinga kāinga ko eni ʻoku nau fanongo ki he polokalama. Koeʻuhi ko e taimi ko ē te ta hoko atu ai ʻi he ngaahi kaveinga ko eni ʻoku kehe mei heni, te ta hoko atu ai ʻe mahino ange kia kinautolu ʻa e ngaahi fakatalanoa ko ia ʻoku ta fakahoko mai. Ka te u fakafoki atu kiate koe, Palōfesa, ke fakamāʻopoʻopo mai. Mālō ʻaupito Tonga, ʻoku ou fie fakamālō atu pē kimuʻa pea ta ʻosi, ki he tataki mai ʻoku ke fai mai mei Aotearoa ʻeta polokalama, takitaki mai mo e ngaahi fakakaukau mo e fehuʻi, fakafiefia ʻaupito. ʻOku ou laveʻi pē Tonga, ko e kaveinga faingataʻa eni e talanoa ki he fananga mo e lotu mo e tupu mai ʻa e ʻū meʻa ki heʻetau tui fakalotu. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou kole ki he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku meʻa mai, ko e talanoa eni ia he fakaʻuhinga ʻi he fakatotolo fakaako, pea ʻoku ʻikai ke pehē ia ke tau tui ki ai, pe tau taʻetui ki ai, ko ʻetau hanga pē ʻo vahevahe, he ʻoku ʻi ai ʻene mahuʻinga, mo ʻene mahuʻinga mālie, mo ʻene mālie ki he anga ʻetau talanoa ki he meʻa ko e vavanga, mo e fakakaukau, mo e ngaahi ʻilo, mo e taukei, ʻi he tupu mai ʻa e foʻi māmani, ʻa ia naʻe makatuʻunga ʻi hono faʻu ʻaki mei he fananga, tau ʻalu hifo eni ke ta hoko atu ʻa ʻosi e uike kahaʻu ki he lotu, pea ta hokohoko atu ai, pea tau ʻalu pē mei he fananga mo e lotu, mo tau ʻalu ki he tupu mai ʻa e meʻa, tau ʻalu ki he DNA, ko e ʻevolusiō mo e hā fua. Ta feinga pē ke kapa e ʻū tafaʻaki mo e ʻū fakakaukau, ē? Kae sai ke ta toki hoko atu ki he lotu, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, fakamālō atu kiate kimoutolu mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ni he kahaʻu. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he lava lelei e polokalama ʻi he ʻaho ni, fakafiefia ʻaupito lava ke toe foki mai ʻa e polokalama ko eni ke ta toe hoko atu pea mo e polokalama mahuʻinga ko eni ki hotau kāinga. Fakamālō lahi atu ki he kāinga. lava ke mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, ke ma fakahoko atu pea mo e palōfesa, te ma toe hoko atu pē ʻi he uike kahaʻu, hangē ko ia kuo fakahoko atu ki he palōfesa, te ma toe hoko atu pē ʻi he uike kahaʻu ke fakahoko atu pē ʻetau talanoa ko ia, ʻi he hoko atu ʻetau talanoa ki he lotu pea mo e konga kehe ko ia naʻe lava ke fai mai ai e talanoa ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻi he polokalama ko ē naʻa ma fakahoko atu ʻi he taʻu kuo ʻosi. Kehe, ko e ngata ia ʻa e polokalama ko ia, ʻi hono vavanga ʻo e sivilaise ʻo Haʻamoʻa, ʻa ia ʻiloa fakahingoa ʻi he taʻu ni ko e Vavanga ki Tukituku. Mou toe meʻa mai pē ʻi he hili ha uike mei heni, te ma toe ʻoatu pē ʻa e hoko atu ʻetau meʻa. ʻIo.